Ib tug nyob Thaiv Kuam, Thaiv Dej. Muaj lub rooj nkauj mus khoom no xav yog. Tsis tom xwb. Tus no li. Thaj. Noj tau. Tus no hu ua Npeev. Hav zoov kuv tuag dej kuv tsis kam noj. Tab sis kuv tus nyiag no, nyiag muaj ntau tej no. 什么？是什么吗？ Sab kawg thaum kub, muaj ib tug Los Pab hluas kawg. Los Pab, koj tuaj no no koj mus dab tsi os? Kuv sawv no ntev los muaj ces li os. Koj sawv ntawm koj tag kis no los ntag. Mus Npeev xwb as, kuv tsis mus thaj ne. Kuv tias tas koj sawv txog tav no los cas ua na has. Lub hav ntoo yam no niag laj laj hos, cov ntoo siab siab laj laj tsis sab kub os. Koj hais tab sis kuv ntsia saud xwb, hnub twb kub kiag kuv lawm yuav cas ua. Koj tias koj coj ib dub zoo nraug kawg os. Ib dub hos. Tus no ntshe nws muaj peb lub npeev no txog tas no ntshe nws hais no xwb los thiaj tsis yuav kiag no. Tej no twb tsis pom dua hnab noj li. Kuv tias koj cov npeev no thaum koj ua koj muag yog ib lub li cas? Qhov no yog koj tub tshiab tshiab los tsis tau heb ham hos. Tau kawg lawm mas yeej tsis heb ham yeej muaj ntawv no mas, tiam sis mas thaum koj ua tshiab tshiab no yog koj ua ib lub li cas na? Kuv niam tsoo wb tuaj txawb ib hnub tas no tsis muaj ib tug neeg los noog li as. Tsov tom li koj, kuv tsis yuav koj, tsis koj los hais nyuj nyuj neej neeg li. Tej neeg na, lawm tsis yuav ne. Tsoo tsoo, koj kuv ces tau hauj lwm yog teej tej ncuav no tseem hnub tseem hnub tseem hnub tseem dej hlo. Kom tau nyiaj mas muab ib co kuv na. Tau kiag pw xwb na. Cov no muaj lub tsev muaj lub rooj mus dej hav. Koj dej na. Es txiv, peb tsis tau rub los, cov txiv tsis tau siav os. Cov no puas haus tau na? Kuv twb hais koj tias cov txiv nyuam qhuav txiv mos mos tsis tau siav ne. Koj mus deb ib hwj pes tsawg na has? Es kuv twb nco ntsoov koj tuaj na, koj tuaj ko taw ne, es koj tias koj caij tsheb tuaj no. Dag luaj. Kuv tias kuv dej no kuv yuav haus dej ua no has. Koj tias koj noj mov koj tib plab. Haus dej na. Koj cov dej na. Hnov tsis tseeb hais dua. Kuv yuav dej haus na. Koj twb tib cov dej thaum koj lub rooj no ne. Koj hais kuv lub rooj os. Dub dub a. Kuv haus dej hos. Muag ib fwb dej kuv haus na has. Tej no yeej muaj muaj yoov hos, tej no koj tsis hnav khaub ncaws ntsho ntawd yeej muaj muaj yoov tom yus hos. Ua cas hais dab tsi tsis paub li, nws ho zaum tso no es yog dab tsi no, tej rooj tej teeb dub nciab no es dej twb muag es cas muab dej kuv haus na. Cov no, koj cov ua na. Kuv qhib dej, muab koj cov dej ib fwb kuv haus. 今天你就见到了。 Nws hais tias nws nqhis mov nws yuav noj koj cov mov no. Kuv twb tias kuv tsis muag mov ne, kuv muag dej na ne. Koj muag mov xwb koj na. Kuv tsis noj mov, kuv haus dej xwb, kuv yuav koj ib tais dej haus na has, koj muag ib tais li cas na has. Kuv niam lawv niam tuaj kuv tuaj ne, kuv niam lawv tsev kuv tuaj ne. Muaj nước uống. Es kuv tus muam nws kom ntawd deb deb puag nroog los, kuv tus muam kom ntawd deb deb puag nroog nws tsis tau los a. Koj Hmoob no cas ua hais dab tsi tsis to taub ne. Es kuv txiv mus txiav tawm os. Kuv yuav koj cov dej no ib tais kuv haus na has. No rau kuv haus, kuv yuav kuv haus. Ib ntus no peb tsis tshua pob kws a, peb ua nplej peb noj mov nplej xwb, peb tsis noj mov kaus los. Puas tub hais dab tsi tsis to taub, tsum tsis yuav. Yuav dej haus tas mas. Tsis yuav. Lawv thiaj yog tias muaj neeg muaj khoom, muaj neeg muaj khoom. Xyuas saib. Muaj ob tug muaj khoom no tiag xav, ces yuav ob tug no tiag. Yuav no. Kuv yeej, kuv yeej ib txwm nyob lub zoov os. Koj npe hu cas? Kuv npe hu ua Zoov os, kuv yeej nyob lub zoov no, kuv yeej ib txwm muaj khoom no. Koj zoo, tej koj tsis yog khoom noj khoom haus. Yog, yog ua cas kuv cov phooj ywg twb yuav tas noj tas mus, noj nplooj xwb mus txog pem qab kha ntog toj tas. Kuv yog, kuv ua tij ho, kuv ho sim kuv tus xib yig no yog. Cuab, tsis pom cuab los. Koj txhob cia kuv sim tsuj ci rau koj, yuav muab koj txhua xeem tso kiag no. Dag kuv tus tib neeg. Yuav koj tej no noj puas yog? Kuv lam tau dag twg na. Koj puas paub tias kuv, kuv tsis tau dag twg na yog. Tsis tau dag leej twg tiag. Koj neeg yog los qhia kom meej meej. Kuv twb yog neeg muaj nqaij yam nej thiab ne. Kuv ib leeg los txog leej. Kuv ib leeg xwb as. Kuv ib leeg xwb yog. Kuv sim koj dag tiag. Yawg los kuv mus ua ntej.